mamuna aliyense yemwe angapange chibwezi kapena banja ndi Zimayiyu yuyu sakhala ndi moyo ndipo amafa osapitilira miyezi 3. Zingatheke bwanji zimenezi nanga imfa zake zimakhala zotani? Muno wake Zimayiyu amati chani? Ndine Dini Studios, khalani pompo. Mamuna aliyense angagwe naye mchikondi mkazi kwake kwatha. Wakhala akukhala ndi zibwezi komanso wakwati wakangapo koma amuna onsewa amafa isanapitilire 3 months. Anthu amamuopa Zimayiyu pomuganizira kuti iyeyu mwina ndi mfiti kapena ngwa sataniki. Ati nkutheka amapha amunawa ndi iyeyo kuti azidya nyama yawo ndi kufuna kuchulukisa chuma. Dzina lake ndi Gloria. Mu chaka cha 2023 afa amuna okwanira 3 ndipo chaka cha 2024 afa 2. Kuti ziziyamba zinayamba Gloria ali kansikana. Nsikanayo anabadwa ku banja lokumwa mkaka ndi buledi. Wakula moyo osasowa kanthu. Anaphunzira primary komanso secondary monga ambiri ife tichitira. As usual after school chomwe chimakutsatira ndiko kufuna kukhazikika pa banja. Awa analinso maloto a Gloria oti akhale ndi banja komanso ana nkumasangalala. Anapeza mamuna wake woyamba ndipo anali deeply in love. Koma atangokwatirana after 2 months mamuna anamwalira pa ngozi ya galimoto. Ichi chinali chinthu cha nomo kwa aliyense kuphatikizapo mkaziyo ndipo moyo umapitilirabe. Kachiwiri anapezanso mamuna wina yemwe amamukonda zedi koma 3 months after kupanga zoti atengane anayamba kudwala ndi kumwalira. Apano ndi pamene Gloria anayamba kukhala ndi mantha. Ndi chani chikundichitikira? Wayi imfayi ikulunjika kwa azimuna ake okha. Analimba mtima ndi kuyika chikhulupiriro chake mwa Mulungu ndipo moyo umapitilira. Anapeza wachitatu nayamba chibwezi koma anamwaliranso mwezi wachitatu. Izi chimodzimodzinso wachinayi munu wake akuti samamvesesa kuti chimachitika ndi chani ndipo amangoona ngati mzankanema. Ananyozeka ndi anthu ndipo anaganiza zoyamba moyo wina popanda mamuna. Anatenga nthawi asakuganizanso za mamuna aliyense koma paja olota chithawa chikondi chimakulondola libe m'mapazi. Gloria anafuna kuyesa somwayi kuti mwina zija nzakale zinkangochitika mwangozi. Anapeza kachibwezi kena ndipo anali ndi chiyembekezero chabwino popeza watenga nthawi yayitali ndipo anakwatirana kumakhala mpaka 3 months. Zonse zinali zabwino kufikira usiku wina pakati pa usiku mzibamboyo ati amamva kuwawa mutu. Zinapitilira usiku mpaka anapita ku chipatala koma mwatsoka anamwalira. Gloria mpaka pano alibe banja kapena mwana koma chikhumbokhumbo cha banja mwa iye chilipo chochuluka. Iyeyu ati amatha kuganiza kuti ndi temberero lochokera kwa Mulungu kapena mwina nzakumtundu. Anasiya zosaka amuna ndi kusamira moyo wake kwa Mulungu. Onera nzanga chilichonse chopuma chizafa. Palibe munthu yemwe ali ndi control over life ya wina. Mwina nkutheka Gloria anabadwa ndi nthenda mthupi mwake yomwe ikalowa mthupi la mamuna amafa. Izi zitu nzongoganiza chabe. Pali zinthu zambiri zomwe Mulungu anatipatsa limit kuti tisadziwe. Choncho zikafika pokuti nzeru zathu zatithera ndi bwino kwinako kumusiyira Mulungu kuti akhale jaji popeza iye ndi jaji wamkulu. Osayiwala kugawa uthengawo.